Ydych chi'n entrepreneur neu'n busnes yn gweithio'n Rhondda Cynon Taf? Oeddech chi'n gwybod bod contractau i gyflenwi gwasanaethau yn y gymuned gwerth miliynau o bunnau ar gael i chi? O letigarwch a gweinyddiaeth i adeiladu a cynnal a chadw. Mae cysylltu i lwyddo'r Rhondda Cynon Taf yn gynllun peilot, sy'n helpu gysylltu busnesau lleol fel eich un chi gyda sefydliadau cyhoeddus fel y Cyngor, y Brifysgol, Cymdeithasau Tai a mwy. Yn ôl gwaith ymchwil, mae pob punt gaiff ei wario ar gyflenwr o'r tu allan i'r ardal werth dim ond 36 ceiniog i'r economi leol. Gwariwch yr un swm ar gyflenwr lleol ac mae'n werth punt 76. Mae cysylltu i lwyddo'r Rhondda Cynon Taf yn eich helpu i gydweithredu a sicrhau contractau cyhoeddus sy'n tyfu'r economi lleol, gwella lles cymunedol a chyflenwi gwasanaethau hanfodol i bobl Rhondda Cynon Taf. Nid yw erioed wedi bod yn bwysicach i gymunedau gefnogi ei gilydd. Felly, os ydych yn arddwr neu'n lanhawr, yn gaffi neu'n wasanaeth dosbarthu, cofrestrwch gyda connectforsuccess.wales a buddsoddi yn nyfodol Rhondda Cynon Taf.